Bekeng e fetileng re ithutile ka sehlahiswa PPC Shore Wall le hore ke sona se nepaetseng ho tswa lethathamong la PPC la ho aha mabota. Mme ke a kgolwa ba bang ba lona ba tlohetse ho aha ka samente tse fosahetseng. Se ntse le fetohetse bakeng sa mesebetsi e itseng ya kaho. Re leboha PPC ka thuto ya bona. Re benne re lebohe baahi ba rona ba ka mehla. Ho tloha ho Ntate Mothusi ho ya ho ma-PPC. Empa re kgathatsehile haholo fela ka mmemoagi. Re a ipotsa hore na ebe o ntse a qhoba jwang ha e sa letsatsi le neng a teana le mathatanyana. Na ebe o hantle? Na ebe ho etsahetseng? Na ebe kgaolong ya bekeng ye re tla fana ka lesedi la hore ha ile hantle ho etsahetseng ka yena ha ne a ntse a phathane le mosebetsi wa ha lebota le mora hae. Re di ka khomba mamedi. Kgotsong. Dumelang banna. Ha o tsatsile monate a kale. Wele, o ntse o ikela jwang na? Banna. E ne ikeke ya ba ha se monna ya tumeng ka samena. Go tseba nna. Khotso mora o phela jwang? Dintho di ikela ha monate Ntate Mothusi. Ke tlabe ke motlama ebile ke hloka kananelo ka nnete nka ga ke a phela. Wa bona ma-PPC o tjena ke go monwana. O mohatlo wa pudi tate. E taba tse monate tse. Yeah. Ma-PPC ke PPC. Hantle ha Ho bolelang hore o matla ke? Ya. E jwalo. Ha ke matla fela ntate. Kore ke ikutla o teng ngwanana tjena a binang pina ho ke Thembisiete. O bina pina ya re ha ke tsebeng ka iketsang. Kore ke ntwe ke ikutlang ke le yona ona jwale tjena ka mokgo ke nyakalletse ka teng. Ha ke tsebeng ka iketsang Ntate Mothusi. Ka nnete he ho monate ha o le jwalo. Le nna ke thabela ho utlwa seo mora. Ka nnete ke thabela ho bona o nyakalletse haka. Ao banna. Ha ke tso hore ke o tseba o le ka tsela e nngwe tjhe. Empa fatleho sa hao se khanya khotso. Ebang ke ne ke sa o tsebe. Ke ne ke tla re bokgatshane bona ba hao monna bo etsa hore o tseka mele ka nnete. No Ntate Mothusi ele hantle hlawa e hlile ke bokgashane. Ke emere ditoro tse kgolo hampe. Ke nka ditebo tsa ka kaofela Ntate Mothusi ke di lebisa ho ba PPC. Wa tseba go bolella ba nthusitse jwang? Ke la ka ya kopo hore ba ke ba nthuse ba nrekele motjhini ona o tlong ka ditene tsa khale e di fetole jwale re etsa ditene tse ntjha ka tsona. Motjhini ono ba o bitsa ngwenya strateng mona ya ba nthusa ba tlong rekela ngwenya. O go butle pele o re nna mora bana o batla ho mpolela hore mohopolo wa di o neng o ina le ona me ya ba go kgothaletsa ho o itianye le PPC ona mohopolo ona o neng o sa o rabatse le bosiu a ihlile kona ihlile mohopolo ono a sa le re ntse re buisana ka ona. Jwale ke le ka ga ke fihla he mane ke buisana le batho ba PPC o teng Ntate mo ntjenana wa mmona ha o mo shebile ha wa ditse bataba tsa hae ho thwe ke Ntate Koko. Ntate Koko he ke ena la mpolella hore ke ena batla nthusang ba nthuse ka taba ena motjhini he ke tseba ho foroma ditene tsena. E re ha ke qeta mo ke tseba ho register le di hardware tse ka nyene ya hao. E re he bobedi ba rona nna le wena re tla kgona hore re rekisetse ba ai ba motse wa rona dihlahiswa tsa boleng bo hodimo samente le ditene. O e bona jwang? Ai ka nnete ko thabetse ra kgwebe mo cha ai taba tsena di tshwanela ke lekane ka hantle haholo man. Jale he hobane nna le wena a re batho ba letsina re kana re iphumella juice le metsi re ya kitika mora ya jwale mora wa sarelwa tje molato kitika taba tse monate man khele ai ke a utlwa Ntate empa man ke le qakanyana nyane mona man ke qaka e jwale jwale ka ha ke ile ka tshomora mo ho na le tjantjello ho dula ho e ba le tsela e ka nkuwang tlou ha e hlole ke morwalo ha o letho le ka hlolang motsana ona wa ha borona ha fela re etsa tsohle mmoho re le ngatana nngwe matso a hlatswana ai hantle haholo o e beile Ntate Mothusi wa tseba ka nnete ke leboa ho menahane ka tse hlotsong ke tse ditseng tsona ha ile hantle ke leboa motsona wa rona wa dikagong wa tseba ke anelela tsohle ka nnete re le hlonolo ho ba le ntate ya tshwanang le wena tjenana Ntate Mothusi ke a kgola o leboha monna o sa tshwanang ho leboha
o tshwanela ho leboha PPC a go bone hore ba tsetetse matla le moya o motle motseng ona wa habo rona ka nako kgutshwanyane fela le morena o tshwanelwa ke thuletso ka nnete ha ile mona le yena e le moetapele ya nang le ponelo pele diteboho di boetse di tshwanetse ho lebiswa ho mme wa hao ha ile mona le yena ile nna tsitlallela ho sebedisa samente ya PPC a sa panye ka dijo le hangwe le wena mesema PPC ka sebele ha ke kgolo ho dintho di ne di tla ba bobebe tsena ebang o sa ka wa sebedisa samente ya boleng bo hodimo ya PPC ha tjhe ka nnete Ntate Mothusi wa bona mo ke dumellana le wena hai wa bona PPC e hlile e tsotella batho e le ka nnete e batla ho bona batho ba thuseile batla ho bona setjhaba sa motsana ona wa rona le ho tshorisa tsebo le boiphihlelo ba rona e ka hore natlafatsa le hore le rona re ke re ikutlwela hore bophelo bo ba boleng ba hodimo bo jwang re santsane re iphilela tjena o nepile ka nnete mora ha e sale bana le motheo o tsepameng ke re ka hohle ba netefatsa hore tjhabana sa motse wa dikagong se hahamalla pele mmogo re le ngatana e le nngwe ntho e le nngwe eo ke eleletseng eo PPC e etsang ntle le ho e fetola ke ya hore ba fana ka tiisetso ya tshehetso ya bona ya boleng le boteletsana ba yona ka hohle hai hantle haholo Ntate Mothusi wa bona nna PPC ke a idumela ke re ke idumela ka hohle wa tseba hona jwale ko ona ke bonang hore ho baneng mme a ntsa tobeketsa taba ya hore PPC or nothing ha o ka mutla motheo na sa batle letho jwale ka nnete baahi ba motseng mona ba utlwisisa hore ho bane re dula ka shomaela ka PPC wa hopola moketjana wane wa Going Beyond o hlile o butsi mahlo a ba bangata haholo ile ka nnete ba utlwisa hantle jwale hore o be le ntwe tsepameng o hloka motheo o matla o tileng mme ke mang ya ka fanang ka tseo tsohle ha se company e seng e nang le dilemo tse 127 se bile ke tseba ka hlogo Ntate Mothusi taba eo a ko mpolele man Ntate Mothusi ba jwale o tla nthusa ka taba yane ya nka di mavene yane ya gala ke hantle haholo mora mohore matla together we are stronger ibile ke rata le mohopolo ona wa hao wa hore o tla kopa le bahlankana ba mona ba dikariki tsa ditonki ha o ka sebetsa le bona mme wa kopa PPC hore e thuse ka ho kenya lebitso la yona dikariki mono di tsebe o gaba hantle le tsona ha fela re ka etsa bonnete ba hore khabareng re hlompha melao le hore ha re khothaletse lehloyo la diphoofolo re tlamehile ho netefatsa hore diphoofolo tsohle di panwa ka tsela e nepahetseng mme ha di hlekefetse ke beng ba tsona hai no we beile Ntate Mothusi empa jwale Ntate Mothusi ke na le potso e le nngwenyana fela mona na e beng ka o botsa yona mapele pele o ka botsa butle pele hantle o tlile ho nna mo kapa ho moradi wa ka tjhe Ntate ke tlile ho wena Ntate Mothusi jwale ho baneng ha o ntso kamaka jwale ka setoko tsebe ka mo o lahletswe keng tjhe Ntate Mothusi o ele marumo fatshe o bua ka njwale okay ha re khutlele putsong ya hao Ntate o tsebe hore go beile le ihlo siena ke o shebile ka lentshotso yo mo ha se tameneng ya maratano mona ke se tshabelo sa baahi ba mona dikagong ke a utlwa Ntate Mothusi re santsane re le tabenyane ne ya putso ne ke batla go botsa yona ke yena Ntate Mothusi na ebe hona le ntho sa itsebeng ka nnete ke samente ya phone call ai wa bolela jwale ma-PPC o bona la ekatoro ya highway ka katletse ka mabedi matsoho haholo boipiletso ba PPC ba hore ha re aheng malapa le metsana tabakgolo ya hore a kenyeletse e mong le mong ditorong tsa hae tsa kgwebo e tsamaelana le polelo e ntle e reng mmoho re matla together we are stronger empa na ebe mohopolo o wa hae o tla kgona ho sebetsa bakeng sa ho ntlafatsa e mong le mong a kentseng letsoho motseng wa habo re tshepa hore tsohle di tla paratoka o hloka mahlonolo ohle a ka fumanang Ntate Mothusi e sa le mohlodi wa tsebo mona dikagong ka lesedi lefe kapa lefe le malebana le tsa kaho o ka emmoagi ke mohopotsi ke a kgolwa le lona le mohopotsi e re kgalo le tlopheng la rona la Facebook
PPC Africa le la Twitter ho @ppc_Africa, ho Instagram @ppc.africa ho nka karolo tlhodisanong ya beke le beke moo o ka ikgapela meputso ya beke le beke wa banna ba le monyetla o hapa moputso wa tonanahadi mafelong a palena. PPC, strength beyond